ke Chandrapara yang Sipahijola district ni ingke ang tabuk biye khlai tongo te ani family bo tongo ang te ani manai te ani ama an babu to kari kha Orang sarong kita seng barabar bising sarang ba seng soli tongga wa heta no ne problem rong go bono rohna rong ke rang ro kori jora jora wa ko hani ya gra ding ke chini kan tino an na sa lui tongo kamu go tangma la yo ko seng kan tino ro kono no sing kalai tonga jo bisa bisa raba dog to mani obo ba yo je abung bising lui ko seng wa ro go rilai tonga yo woi ni ma lai jeta sangsama ni bela kaham kate sin titia di sis ni hapang ram baham ma ya pharo te ma hakin ang sarai ma hakin sujung mani tinwar sama ni top shape no thang mangka te ma hakin ang ja to sarai no bang ko nyam sungo perak ro tai nang janai phek janai sai unyai borok bo kaham lamo ani bai ti brai tolo ro sama ni bagai ang belai kono khapang sarangka te bo top shape no sogai ani khapang tep sarangka gasung tabuk sin dolok bai nanya nai tongo final ingke ang tabuk je final lo tang sa jamung manjang bela ken khna tho dok or jamung na kisi sa da sabi khna nawan ke tham tong phano ani lama kerei ha sarai phwa in mo choro si kon chukon tong sai okara mang nom pokiti sarang ti fo hai ni jono ko naro ro sabro hai ka ang khorsa teacher bong nam songo te obol log log yang resap tereng bong we shini sanam songa ka bo pas bo sorok na fru he pano bela nya akar da sarai azoro bang sakama kawo ngang sikirin thagan ke bo ki jaga nyai gelai de khata hendri sagani jodi no ang first ever second ever third jodi jidi thaka rang rok phan mang kha bangke ang abo ani no khungo kisa misa samung tang je ro tong ko kete ani ma bo bela khen kosto khe jano salo jona bono ya pharnai te kisa misa nok robos nam thani robo ang samung phang ta su jora ki bridal khanya to sobi ka ang kaham ke no samnani ang sergui dong ta sa kaham no khainai hai phano ani sai to kurang kurang ke bang tong ko sai mi tang su jora sobi पंद्रह को आऊंगा ये कहलाया 14 को आया ना 15 को तो तड़पा के मुझको तूने क्या पाया
Very well done. Very well done. Balai ke kata tak sampai kharka buku shushmita. Takut deh buku sor. Bahai matong kha. Bahai matong mereka. Alright, thank you so much. Thank you, Sushmita. Hadi, sing tabuk dong itu kan otai korota. Male singer. Guess kayak di sabo.